Video rápido de cómo conectar un protector térmico y un relé de bobina. Primero conectamos el térmico al pin común de arriba. Este se llama común. Lo conectamos. Y el otro, que es el relé de bobina, lo conectamos en la parte de abajo. Y eso es todo. Después conectamos la fase y el neutro.